komi mipi vialte zong mipi vialte zong upatnak kan pek hna. Cun kei nih ka chim dingmi cu hruaitu an biapi deuh timi si lai. Hruaitu an biapit ning cu minung lawng hmanh si loin saram saram zong hmanh nih hruaitu timi hi an ngei. Cun Pathian nih thil a sermi vialte ah hin hruaitu timi a ser hi a thiam tuk hringhran tiah India ram mifim pakhat nih a chimmi cu a hmaan tuk hringhran. Cun hruaitu hruaitu timi ah hin phun hnih in kan um i hruaitu ṭha le hruaitu ṭhalo, hruaitu ṭhalo ti an um i hruaitu ṭha nih hruaimi vialte an ṭhatpi khawh dih hna i hruaitu ṭhalo nih hruaimi vialte an chiatpi khawh dih hna. Cucu Rom cakuat a ngan a ngan panga ah hin leikua cung i Adam le Jesuh tahchunhnak i Baibal caang in khan kan hmuh khawh. Cun hruaitu timi cu vanlawng mawng, mawṭaw mawng, tilawng mawng, tlanglawng mawng bantuk an si. I aa citmi vialte cu hruai mah a mawng mah a mawngtu ka chungah an um dih. Mah a mawngtu pa nih ṭha tein an mawngh si ahcun aa citmi vialte cu an i tinhnak hmun ah him tein an phan kho. Sihmanhsehlaw ṭha tein a mawngh lo si ahcun aa citmi vialte kha an i tinhnak hmun him tein an phan kho lo. Cun cucaah cun hruaimi nakin cun hruaitu hi a let in a biapi deuh, an biapi deuh ko ti kha vun chim ka duh. Cun Moses tuanbia in hruaitu an biapit deuhnak ze zong vun langhter ka duh. Moses nih Israel mi kha a hruai hna lio ah khan Pathian nih Sinai tlang ah a auh lio khan Sinai tlang ah chikkhat te a kai tak hna. Chikkhat te a kai tak hna. Asinain mah chikkhat te a kai kar te ah khan hruaimi anmah lawng in rak um. Anmah lawng rak um i hruaimi anmah lawng an um tikah cun hruaimi amah lawng cun i vaivuanhnak mah le mah i rem lonak a chuak i mah cun cu lawng hmanh si loin an zumhnak tiang khan kut min hmuh kut tong i rak min te le mah le rak cawmtu Pathian bak ah an pial tak i an zumhnak tiang a pial i mah ni hrimhrim ah minung thongthum leng thihnak a chuak. Ei mah nih a langhtermi cu hruaimi cu hruaitu lawng cu kan si kho hrim lo. Cun phungthluk bia a ngan hlei khat he hlei kua a hme hlei li chung zong ah hruaitu um lonak hmun ah cun miphun an tlu a ti. Caah cun hruaimi lawng i umnak hmun ah cun a vaivuanhnak, mah le mah i ram lonak, thihnak, mah cu thisen chuahnak men a chuak. Caah cun hruaimi nakin hi hruaitu hi a let kan biapi kan biapi deuh ko ti chim ka duh. Cun a pahnih mah khap khatnak selaw pahnihnak a pahnihnak ah hruaitu hruaitu ṭha le hruaitu ṭhalo nih mipi a hip khawh ding hna. Hruaitu ṭha le hruaitu hruaitu pakhat nih mipi cung i nawl a ngeihnak kong in chim ka duh. Hi vawlei cungah hin hruaitu ṭha tam hruaitu kong hruaitu tampi kong chim ding um ko tahchunhnak ah Abraham Lincoln ti bantuk Gandhi ti bantuk kong Hitler ti bantuk kong tampi chim ding um ko sihmanhsehlaw hi vialte kan Kawlram ah cing ti ko ti ka zumh caah kan Kawlram kong ka rak chim lai. Kan Kawlram hi Pu Aung San te nih an rak kan hruai lio ahcun Asia lei chungah sii-inn lei siseh, sianginn lei siseh, bawlung lei siseh, airport lei siseh, a sang bik a ṭha bik kan si. Cun ramdang mi nih kan Kawlram ah sengkai rak sok, ramdang mi an zawtfah tikah Kawlram ah rak i thlop. Cun khualtlawng mi nih Kawlram cu tlawn a nuam an tinak hmun. Mah cun Kawlram chung zong ah rammi kan biachawng than nih kan hruai lo ahcun, hruaitu than nih kan hruai lo ahcun kan rammi kan him, rammi kan i lawm. Mah nih mah i vun langhter ka duhmi cu hruaitu than nih kan hruainak hmanh ahcun rammi an him ti kha ka vun langhter duh. I mah cu phungthluk bia a ngan 29 a hme pahnih chung zong ah kan hmuh khawh. Miding nih ram an hruai si ahcun hruai mipi an i lawm an timi chungah kan hmuh khawh. Cun miding nih mi ṭhalo nih mi ṭhalo nih mi ṭhalo kha hruaitu an si tikah mi mi bia an chim ai timi phungthluk bia ngan 29 a hme pahnih chung kan hmuh khawhmi zong kan langhter ka duh. Asinain Bucha Aung San te hruaitu ṭha nih ram kan hruai lio ram hruai lio ahcun a nuammi ram kan rak si, a himmi ram kan rak si. Asinain Ne Win hruaitu ṭhalo Ne Win chan i ting chan tikah hruaitu ṭhalo nih ram kan hruai tikah an ram hruai tikah e vawleicung vawleicung pum vawleicung pumpak i ramrum a si vemi ramrum a simi Kawlrampi cu ram sifak bik vawleicung ram sifak bik ah a tla. Cu lawng hmanh si loin kan kan nih Laimi zat ding le cun lawng hmanh si loin rammi cia hmanh kha kanmah le kan inn kan lo cia hmanh ah kan him ti lo. Kanmah le kan inn kan lo cia ning tein lawm le nuam in kan um kho ti lo. Curuangah kan nih hi zaza sen mi le kan nih Laimi thong 30 le Malaysia ah kan ram kan umnak hmun kan chuahkehnak kan Lai kal ta i hika ram kan rak phannak hi si. Mah hi mun ka duh rihmi cu hruaitu ṭhalo nih zeitluk in dah a hruaimi khon ah i hruaitu ṭhalo nih zeitluk in dah hruaimi ca hrum ai nak chuahpi ting kha mun langhter ka duh. si ahcun ram a rawk a ti bantuk khi si. Kan Kawlram zong ram hruaitu ṭha nih ram hruai lio si ahcun ram a nuammi ram rum mi nih zohchunmi ram kan rak si a si nain hruaitu ṭha nih a rak kan hruai ahcun vawleicung i ram rum pakhat in a niam bikmi ram sifak ram ah kan tah timi kha kan hmuh khawhmi si caah cun hruaimi nakin hruaitu hi a let in kan biapi deuh kan a let in a biapi deuh ko ti kha van chim ka duh. Cun hika kan ralzaam nun ralkap kan sinak in kan tawnmi hruaitu a a biapit zia zong van chim ka duh. Zeiruang ah dah Laimi khi zalah thong sawm thum leng Malaysia kan i tinhmi hmun ram kan i tinhmi ram thum leng khawh le zeiruang ah dah thong sawm thum leng kan tan ti a si ahcun Richard Chon pakhat ruangah Richard Chon pakhat biakhiahnak ruangah hi zat thong sawm thum Laimi Malaysia harsa in kan tan ah kan i tinhmi ram thum ah phan kholoi kan umnak hi a si. UN zungah Laimi kan dawtu officer tampi an um ko. Laimi ca aumi officer tampi an um ko. Asinain Richard Toll i hruaimi kut tangah ummi an si caah cun an chim le nan nau le zongah hruai mah hruaitu hruaitu kha a biakhinak a biakhinak kha zeihmanh an ti kho lo. I mah lawng ah Richard Toll pakhat te lawng ah Laimi thong sawm thum le hika in harsa in kan umnak si caah cun hruaimi nakin hruaitu kan pe te ko te cu cun a donghnak ah Jesuh hi na caah hruaitu ma si hruai hruaitu ma si hruaimi Jesuh hi hruaitu si hruaitu ṭha si cun an zohchim te tikah hruaimi an biapi deuh ti an sia an ti a si ahcun Jesuh nakin ka biapi deuh a timi a timi si lai ta kai lo. Hruaimi kan biapi bik ko van ti ko na lak i hruaimi buatai kha tam tuk rak chiah cang i thimau ti lo ke ma chim rak chim ti cang ama nih hruaitu an ṭhat lonak kong lawng te chim an ṭhatnak kong lawng kan man chim lo hi hruaitu an ṭhat lo ruangah hruaimi mah tluk kan ṭhat ko mi UN nih man nih man te a kan ti chukcho zong ah kan nih cu e kan ti i hruaimi an ṭhat lo ruang khi kan khal khawh lo mi tu ka si e a zat can zong ah caan a kan pek ve caah cheu hrawng ka lawm a tam cu ka lawm lo ti ve chim cu ka cawng pa ta khan a cheu lawng ka rei lawm lei pakhat nak ah kei nih chim ka duh ve mi cu hruaimi hruaimi kan um caah hin hruaitu an rak chuak. Hi hruaimi chung hin hruaitu hruaitu upa kha rak thim an si. Cun a dang ah a lengpi ah chim hau lo senthong chungah zeitluk in dah nangmah le keimah kan biapi nan theih dih ko lai. Chim hau ti lo keimah cu i hruaimi zeitluk in dah kan biapi ti cun Moses kha Zeiruang dah Pathian nih auh ti cun Israel mi pawl hruai an auh cang caah Moses kha a auhmi si. Israel mi pawl hruai hngami kha um hna lo selaw Pathian nih Moses kha a au lai lo. Cu ṭhiamṭhiam Jesuh zong hruaimi nangmah le keimah kan um lo selaw vailam a rak ṭum lo van in. Cucaah cun nangmah ka le keimah zeitluk in dah kan biapi i zeitluk a man sangmi dah kan si timi kha hika ah van chim chih ka duh. Cun Zeidah pahnihnak zeidah kan biapi rih ti cun ram caah hruaimi nangmah le keimah kan biapi. Ram a thlengtu zong hruaimi kan si. Ram chungah tamada tampi an chim hna i ram a dang lei cu kan chim lai lo i Malaysia chung le Kawlram chungah kan chim lai i mipi nih hruaitu kha kan duh ti lo cu me kha kan sat i kan thlah ko hna kan i duh ti hna lo ti kan bawng cang hna. I hruaimi nih hin nawl tam deuh kan ngei hruaitu nakin. Zeiruangah ti cun hruaimi nih mipi nih hechet kan cawisan hnu hna lawngah hruaimi kha cung an kai. Cu ṭhiamṭhiam hika ah hin naite ah kan pu tla cangmi mipi nih hruaimi nih an duh ti lo ruangah a tla cang. Hruaimi nih an duhmi mahati an cawisan. I zeitluk in dah hruaimi nih nangmah le keimah kan biapi timi kha hika hin kan hmuh. Cun Khrihfabu ah mah ṭhiamṭhiam. Khrihfabu ah cun a dang ah chim hau lo Senthang ah kan hmuh dih cang. Tuna mano chairman pa nih thong rak that cu zei dah si ti cun ticket kha man hnga lo kha a phang tuk cang. Zei ruangah ti cu hruaimi nangmah le keimah nih kan cawk lo cu zeitin dah khuasa can tuah khawh ti lai. Cucaah cun Khrihfabu ah hruaimi kan biapi tuk. Cun chun ah chairman pa nih thawngthang bia nan theih lai. Member pawl nangmah nih nan peknak thawng Khrihfabu kan dir ti. Cucaah cun hruaimi nih hruaimi zeitluk in dah kan biapi. Nangmah le keimah nih hi kan senthang kan dir kan hnu lo cun a kan kho ti la lo. Cucaah cun hruaimi nangmah le keimah Kan minung kan minung lawng hmanh si loin kan tangka, kan ngei, kan chiat, kan caan mah tiang kha hruaimi nih kan biapi. I tuzan caan zong ah hruaimi minung mah zah hi rat lo um hlah rat lo in inn ah um si lo hi bantuk pumhnak hi kal kho hnga lo mei si ti me kha hruaimi zeitluk in dah kan biapi ti vun chim chih ka duh. Cun Innchungkhar zong ah mah ṭhiamṭhiam. Tunai kha hruaitu ṭhalo kong rak chim i hruaitu ṭhalo nih innchungkhar hruai cun chungkhar nuam lo. Cun cun chungkhar ah hruaimi fale pawl nawl kan ngeih lawng ah innchungkhar nuam. Cucaah cun innchungkhar nuamhtertu zong hruaimi kan si. Cun a donghnak ah zeidah chim ka duh ti cun hruaitu nih hruaimi kong hruaimi a ṭha lo ti ko natein Mah le mah mah aa hruai kho lo cu hruaitu kan ṭuan lai lo, hruaimi kan si hna lai timi kha vun sawm chih ka duh hna i tuzan caan ah a rami nangmah le keimah hi hruaimi hi Khrihfabu caah, ram caah, Pathian caah kan biapi tuk, nangmah kha na biapi bik tampi ka lo. Siseh, keimah zong zeihmanh idea ka ngei lo. Kan si law na kan dawt i caan nan pek caah ka lawm ngaingai. Hi hika hmun ah ummi Senthang unau vialte zeihmanh sualnak zong a tuah huha lomi ṭhatnak lei ti zongah zeipipa a tuah lomi amah ummi um sawhmi amah ṭhut a ṭhu sawhmi Senthang kan miphun hawi hna tuzan chan ah debate kan chim lai. Ṭha tein ngaih khawh rak i zuam u. Keimah ka min cu Salai Van Tum Lian ka si. Atu ka chim dingmi hi hruaitu a biapi deuh timi si lai. He hruaitu hi a biapi tuk hringhran. Hruaitu kan ti tikah Baibal lei kan lut lai. Baibal ca chung kan zoh tikah hruaitu ṭha tiah min aa langmi Moses kong tampi kan hmuh. Exodus chung kan zoh tikah hruaimi hna Israel miphun hna Egypt sal an tang i kum zeimawzat kum 40 chung an chuak kho ti lo. Sal chungah an tang cang, a tuah an thei ti lo. Sal um cu an duh lo hmanhsehlaw sal chungin an luat kho ti lo. A ruang cu zei a si ti cu hruaitu an ngei lo caah an si. Cucaah Pathian nih hi ka mi fa he ka chuah cang hna lai tiah a ti i hruaitu fimnak a cawngmi, a fimmi, a thiammi Moses kha Pathian nih a thimpiak hna i Egypt sal chungin a chuah hna. Hi Moses nih Israel miphun cu a thih tak hna hnuah Israel miphun mipi hna nih anmah te an kal thiam lo caah Pathian nih Joshua a pek ṭhan hna. Hi Baibal nih kan zoh tikah hruaitu hi tampi an um. Atu minute 7 lawng te si caah ka chim dih kho lai lo. Baibal nih kan zumh tik kha si seh law kannih cu Khrihfa kan si caah kan Baibal nih kan zumh a hau. Hruaitu a biapi deuh ti Exodus chungah ṭha te aa tial aa tial komi hi member kan biapi deuh kan ti cun pal lai. Mah si a pahnihnak ah vawlei nih kan zoh lai. Kan sinthang phun hna hi ka hmun ah Nung le lawng te kan i phung hna he pakhat le pakhat zarh in te kan i ton khawhnak khi zei ruang ah a si ti a hlan lio i a phan hmasa mi kan pa le hruaitu ṭha an rak um caah hihi kan senthang mipi vialte hi ka hmun ah kan i um khawhmi a si. Hruaimi nan um caah hruaitu an rak um tu kha si loin hruaitu nih an rak hruai i idea tampi an rak chuah i meeting voi tampi tuah hnu ah Chitthabu tiah min an rak put i atu ah cun fellowship tiah kan um cang. Khakha hruaitu a biapinak cu si. Hruaitu lo cun a sa kho lo. Zei bantuk company hmanh khi va zoh law hruaitu kha a si sin rak um lai. Boss a um lai, a tangah manager a um lai, manager tangah hruaitu kha phun in kan um rih. Hi te khin a kalmi si cucaah cun vawlei cungah hin hruaitu hi a biapi bik timi hi tuzan chan ah chim ka duhmi si. I hruaitu cu hmailei thil cuanh a thiam i mi chimthiammi le a zunhter khotu a si. Hruaitu ṭhalo, hruaitu hman lo hi tampi kan um caah hin Laimi kan thluak ah hin hruaitu hi a biapi lo. Hruaimi kan. kan biapi deuh ko rua timi hi kan thluak ah tampi a lut tawn i kha virus si virus. Tuni sia dai nih chimmi kha virus. Hruaitu kan timi cu atu ka rel kan an hmuh ko lai. Hruaitu kan timi cu hi bantuk hruai sawh a min men hei hun i thil zei pa tuah loin a donghtermi si loin a hruaimi cungah a sullam ngei tein a donghtermi minung pawl kha hruaitu ṭha hruaitu timi hna cu an si. A min men hruaitu kan tam tuk caah Laimi tampi cu Malaysia kan vaivuan. A vaivuanmi minung tampi kan um. Cucaah cun Oswald Sanders nih a timi cu a pakhatnak ah te hruaitu cu te siter a duhnak ah mi a hruai khotu a si lai. Kan Senthang miphun hi lam bi na seh ti na duh cun an lam bi khawh nak hna kha na hruai khawh ding kha biapi mi si. Kha men bar bi a bi lo kha nangmah in hruai dih khawh na ka bantuk kha hruaitu nih a ding kha si. Cun a pahnihnak ah a timi cu thil ṭha tuahnak ah mi a teitu. Hruaitu cu zeitik chan poah ah midang nakin thil ṭha kha tam deuh a tuah zungzal lai timi te kha ka hin Oswald Sanders nih a timi si. Ka hin a ti ṭhanmi cu Truman nih a timi cu a duhnak ṭha te a chim komi a si i thil ṭha tuahnak ah mi a teitu. Toi ko hau cu atu kan chim cangmi kha aa khat cang ko. John John Armott nih a timi cu a kalnak ding fiang ding a thei i a kal thluahmah mi a kal thluahmah mi a kal thluahmah mi nih an zulh khawh ding in a hruaitu. A kalnak ding kha fiang tein a thei i Kai a timi cu mi nih an zulh khawh ding in a hruaitu ka kha hruaitu ti cu si. Tunai an rak chimmi cu hruaitu hman lo hruaitu ṭhalo pawl kha an rak chimmi kha kha si. Atu kei nih ka chimmi nih hruaitu taktak hruaitu hman timi kha ka rak chimmi kha si. Ka hin a ti ṭhanmi cu Jeffrey John nih a ti ṭhanmi cu midang thil ti khawhnak kha a hman zia a thiamtu an si. Kha vialte an tlinh dih ko ahcun zei ruangah hruaitu nakin hruaimi cu an pi deuh lai? Zei ruangah hruaitu nakin hruaimi cu an pi deuh lai? Hruaitu hi kan biapi deuh hrim ko timi khi hi ca an ṭialmi kan zoh tikah kan bal kan Baibal background kan Baibal a sining Pathian bia nih an cawnpiakmi ṭha tein zoh tikah hruaimi hi kan biapi deuh ko timi ti kha chim ka duhmi si. Cun nangmah hrim pumpak hrim hruaimi na si. Nangmah hi atu na sining in vulei can i can na rak hman cangmi kha atu na tawn cuahmah. Nangmah khan na pum hruaitu hrim na hruaimi kha na hruaitu vialte an si. Cucaah cun atu can na hman cuahmahmi hi hmailei ah na tawn cuahmah dingmi kha a si caah khan hruaimi kan dihlak an si hruaitu an lo timi kha chim ka duhmi si dah ti ka lo. Chim khawhnak caan ṭha caan sunglawi a serpiaktu ka biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Kan caan hi bantukin na bei chim ding caan a ka petu hruaitu pa na dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Amah belte keimah lei in timhtuahnak cutin pinsin ka ra ngeih lo caah khan nan duh ning nan ruah ning bantukin ka ra chim khawh lai lo caah hmasabik ah zaangfah nawl le ngaihthiam hal hmasat kan duh hna. I zan caan ah keimah ka min cu JC Lian ka si. Tuzaan caan i ka chim dingmi a tangtlar tangtlar cu hruaimi kan biapi deuh ti kha a si ne. Hruaitu ma biapi deuh hruaimi ti ahhin a pahnih te khan a biapimi kha kan si veve ko. Kan biapitnak zawn tu kha a ra den ca tu ah khan a si. A caan caan ah keimah nih cun hruaimi kan biapitnak deuhnak lei tu khan chim khawhnak ka rak i zuam le Hi keimah khan a rak chim ciami, a sung nih a rak chimmi ah khan a rak tling dih cang ko. Hruaimi kan biapitnak cu nan rak i fiang dih cang ko lai. I hruaitu a biapit deuhnak a rak chimmi hna nih hruaitu a biapi deuh ti an rak timi kha amah hngal lo an si. Hruaimi a um hnu lawngah hruaitu timi hi a ummi si. Hruaitu a um ruangah hruaimi a um ti hi khoika Bible cacang hmanh ah kawl u nan hmu le lo. A um lomi a si. Maka a biapit deuhnak an va chimmi kha amah nih an phuah chommi lawngte a si. I information inn kan sak tikah foundation a um hmasat hnu lawngah khan innpi kha a dir khomi a si. Cucaah hruaimi kan um hmasat hnu lawngah khan hruaitu kha a dir khomi an si. Hruaitu a cungah kan cawisan khawhnak le tangah ṭhumh khawhnak nawl a ngeitu zong kha hruaimi kan si. Kan duh ahcun a tang a cungah kan cawi khawh hna i kan duh ahcun a tangah kan ṭhumh khawh hna. Hi tahchunhnak ah kan nih hruaitu le hruaimi ka tahchunhnak cu zei a si tiah ti le nga bantuk in kan i tahchunh i hruaimi cu ti kan si, hruaitu cu nga an si. I nga cu ti lo in a nung kho lo. Ti leng ah um si ahcun chikkhat te ah a thi, a nunnak a dih bantuk kha a si. Cucaah kannih hruaimi cu hruaitu lo zong kan nung kho. Sihmanhsehlaw hruaitu cu hruaimi lo in a um si ahcun hruaimi ah khan aa cang ve ko. Cucaah hruaitu nakin hin hruaimi kan biapi deuh. Cun number le zero in ka tahchun rih. I hruaimi cu number 1, 2, 3 in 9 tiang kha an si. I hruaitu cu an dirhmun kha zero an si. Hruaimi number 1, 2, 3, 9 an hnu le an um si ahcun santlaihnak an ngei. I number kha a tam deuh si ahcun zero kha santlaihnak kha a sang deuh ve. Bantuk in khan hruaimi kan tam deuh si ahcun hruaitu thazaang zong kha a ṭhawng deuh ve. Cucaah hruaitu nak in hin hruaimi hi a let in kan biapi deuh hrimhrim timi kha hika hmun ah vun langhter ka duh. Cun Asung nih a ra langhter ciami ah khan vun vet ṭhat vun vet chap ka duhmi cu Israel miphun pawl hruaitu dingah Moses a thim tikah kan kan Bawipa kan Pathian kan Pathian nih khan hruaimi Israel mipi an um hnu lawngah khan Moses kha hruaitu dingah a thim. Cu lawng hmanh si lo khan Israel miphun hna nih siangpahrang kan herh tiah an ti tik zongah khan Saul siangpahrang hna a pek hna kha hruai dingmi an um hnu lawngah khan hruaitu timi kha kan Pathian zong nih Israel miphun pawl hna kha a pekmi hna an si. Cucaah hika kan fellowship ah hruaitu an ra um hmasat ruangah khan hi fellowship a dir si lo. Hruaimi tete in khan an va i funtom dih hnu ah khan hi fellowship hi a dir khawhnak a si. An va hruaimi an dihlak khan hruaimi an va si. Pakhat le pakhat kha hruaimi in khan an va i fun hna i tom hna i cun hruaitu kha an va i thim hna. Cu hruaitu an va i thim hnu hna lawngah khan hika fellowship pakhat a dir khawhnak hi a si. Cucaah nang le kei kan dihlak hi hruaitu kan si lo, hruaimi kan si. Hruaitu a dirhmun cu sal dirhmun a si. Kan duh ahcun hika fellowship in tahchunhnak mi a dang lei kong kha chim si lo ka fellowship thanchonak ca kan tuahmi a si ko ca hika kan pastor te zong kha a kan hruaimi nih khah kan pekmi hna an si. Kan duh ahcun a niam deuh zong kan pek khawh hna, kan duh ahcun a tam deuh zong kha kan pek khawh hna. Hruaitu hruaimi kut chungah khan a ummi an si. Cucaah hruaimi hruaitu nak in khan hruaimi nang le keimah hi kan biapi deuh hrimhrim ko timi te kha vun langhter ka duh. I tunai ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih Yang Mawi nih a vun chimmi ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih a cungah cuan an i timh a ti tikah khan amah kha hruaitu a si. Bawipa Jesuh Khrih a cungah cuan aa timhmi cu amah tu kha a si deuh. Kannih cu hruaimi cu a kan hruaitu cungah khan nawl ngai te khan a ṭhu dirmi tu kha kan si. Hruaimi hi kan biapi tuk hringhran. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Khrih thlarau a ngeimi cu Khrih ta an si, Khrih thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo a ti bantukin hika a rami hi cu ahopaoh Khrih thlarau a ngeimi lawngte kan si le ti zumhnak ka ngei. Cun Khrih nih a hruaimi lawngte kan si. Cucaah Khrih nih a kan hruainak tang hika kan fellowship kan upa te nih a kan hruainak tang ah hin nawl ngai tein hruaimi hna hi kan kal peng ko a si ahcun hi kan fellowship hi hi nakin a ṭhangcho chin ko lai. Cucaah hruaitu cu mi tlawmte lawng an si. Hika hmun ah mana bia koya a kan chimtu kan sia te nih khan koya kan cawng hna le te ra hna selaw hruaimi pakhat man kan chuah lo cu anmah lawng tin an ti le hrut an lo zeihmanh san te a ngei lo bantuk kha si. Cucaah hruaitu nak in hin hruaimi hi a let zakhat a let zahnin kan biapi deuh. Chan ah hruaitu he hruaitu timi a umnak cu hruaimi nang le keimah kan dihlak kan um ruangah hin hruaitu timi min he a umnak si timi te kha chan tlawmpal minute 7 ka ngeihmi chungah kan chim khawh tawk si lo. Kan dihlak ca Bawipa nih a thak in thluachuah na kan pek ko seh.